Saludos y bienvenidos a mi canal. Estamos aquí, el grupo que siempre está disponible a hacer hiking. Tenemos aquí el Special Agent. Anda hoy incognito. Ya, che, te mira como una Vamos a... fiera. Liné, hemos visto 4 videos. 4 videos para hacer uno. Para llegar aquí. Primeramente, ¿a dónde es que vamos? No, yo te estaba A las preguntando por si Delicias. querías. A las Delicias. Y después, por el ladito dicen que se llega ¿a dónde? A la escalera. Ah, ok. Aparente Bueno. y alegadamente. Aparente y alegadamente. Pues entonces nos estacionamos aquí a la orilla de la carretera sin obstruir el tráfico. Y aquí hay una banderita de Puerto Rico. Aquí hay alguien vendiendo alguito, unos pasteles. Los muritos están pintados. Y es aquí hacia la derecha subiendo. La primera parada es como 5 o 10 minutos. La segunda parada, que es la de las escaleras, esa es como 1 hora Ahí tan lejos para ir. para llegar. Pon el reloj ahí a marcar. Quiero toda la información, elevación, tiempo, paso, calorías. ¡Ey! Eso hay que ver a bip, blip. Aquí. Hay que hacerle un blip. El murito, wow. Comenzamos. Sí, dale, start. Primeras escaleritas. Ah, sí, yo creo que ya llegamos a la primera, embuste. Vamos a ver. Caminito marcado. Bueno, ya les digo que dijeron de 5 a 10 minutos la primera cascada y en 2 minutos, en 2 minutos llega, mira, en 2:35 llegamos a la primera. So, yo no sé qué reloj usaron, pero ni 5 ni 10 minutos era. Bueno, ahora vamos en camino a la otra. Ahí está la cascadita, camino, subiendo por aquí. Ya esta gente va llevando la delantera, pero heavy. La gente tiene que venir preparada a subir, pero mira, la halda empinada. Hay soguita. Esta es la soga de las cabras. Bueno, una vez arriba, fatigado, hacemos una derecha. Ay. Así estaba yo la otra vez en el otro hiking. Yo, mira, ya yo estoy fatigado aquí. Acabando de comenzar. Ay, la amiga. Discúlpame. El camino está marcado. Esta rutita lo hacen bastante frecuente. Ahí está la cascadita, mira. Y continuamos hacia la izquierda. Ay, ahí se ve que arriba la Delicia, ¿verdad? Sí. De ahí fue que sacamos la foto de abajo. Ey, no me caigas allá en la cascada. Ah, pues la otra gente por ahí un poco de carro aquí. A lo mejor están en la otra ya. Tienen que ser, pero como... Habían varios autos allá abajo. Cuando bajemos nos llevamos este guineo. Ah, mira. ¿Recuerdas?
de todos los videos que vimos, dicen que es río arriba. Así que es por todas estas piedras. Ni que piedra. Se me activó el frenillo. Por todas estas piedras. A ver si puedo durar bastante con los tenis secos. Ey, no te me salgas del grupo. Ah, porque también dice que como que por el ladito, pero siguiendo obviamente el río, Ok. digo yo. Bueno, pues vamos a seguir por las piedras hasta donde se pueda. Uy, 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 reparo, reparo. Sube por acá, pero si no vas a ser igual que yo. Aquí este arbolito de punto de referencia. Mira, me tengo que llevar también, acuérdate, una semilla de estas vinas. Me gustan. Seguimos por aquí a la orilla del río, el camino marcado. Fíjate, todavía no he visto marcas, algún tape anaranjado o lo que sea. Hay que ver si más adelante se ve algo. Pequeño jacuzzi aquí. Continuamos hacia la izquierda, subiendo. Vamos a ver si lo puedo hacer sin mojarme los tenis. ¡Wow! ¿Qué pasa, estúpido? Vamos. Estamos llegando a las primeras escaleras, pero estas son como escaleritas, están allá al fondo. Hay que atravesar aquí. ¡Wow! ¿Qué? No, a mí no, porque va a ver cajo yo caigo aquí en el agua. Oye, vamos a grabar a Lina, a ver si. Nadie ya. Hay espacio por allá, pero Sí. la pintura es acá. Ay, no, son chicas. Mira, a tu. Dale para grabarte. Tienes agua abajo. Brinca, brinca. Ay, no me atrevo. Dale. Dale. Go. Nos vamos en 10. Nos vamos en 10, dale. Presión, no. 5, 4, 3. No confío. Mira, pero no, puedes. Bueno. Ya se mojó los pies. Fue ahí, beginner. Ah, bueno. Fue beginner. Ya, entre. No, si te coge el trainer. Mira esa pared, eso es lo que tú dices. Que se ve cool. Mira, ahí está la. Ahí empiezan y que va. Esas son las primeras escaleras. Anda, para acá. Ay, no lo grabé. ¿Hay que subir por ahí mismo o nos vamos por el ladito por acá? Para allá, ¿Por dónde? ¿La escalera? para allá. Por el lado, ok. Déjame grabar esto. Las primeras escaleritas. ¿El qué? Mira. Con esto, ay, tú no metes el zapato y no se te mete agua adentro. Sí, tiene buenos zapatos ahí. Por aquí. Ay, chica. No hay una sola ahí. Ah, wow. Hay soguita. Ah, bueno. Pues vamos por aquí mismo. Hay una foto ahí.
Hay una soguita por aquí. Vamos por el ladito. Ay, Dios mío. Oh my God, hello sir. Ya, reviste, mira, me levanto con una sola mano. Mira aquí. Uy. Corta el zinc, corta el zinc. Sí, sí. Nena. No, estas son las primeras. Esta es la antesala. Ellos pusieron nombre a esto. Las escaleras. Ah, entonces ustedes hicieron su tarea. ¿Qué? Otra charquita. Ah, mira, aquí a la derecha sigue el camino. Obviamente, después de ver esto aquí, sigue aquí hacia la derecha. Mira qué chulo. Se ve hasta el fondo. ¿Qué es? Un renacuajo ahí. Se paró. Y ahí mismo se mueve. Oh, no. Aquí otro punto de referencia. Este árbol caído aquí. ¿Por dónde? Ah, sí, por ahí está marcado. Yo acá como si supiera lo que... El árbol que se ha caído. Si está cuando vengan. Aquí a la izquierda. Por aquí sube. A ver si... Era marcado. Está marcado. Este árbol peculiar sirve de referencia. Si alguien sabe de qué es, que me diga. I don't know what it is. Shit. Sigue por... ¿Qué? Que deberíamos de traernos un pote chinita. Ah, para nosotros marcar. Actualizando. Como son cosas así de la naturaleza, este canto aquí se deslizó. Tapó por allá. Porque aquí hay una soga que te ayudaba desde el río de acá. Y pues nos fuimos por el ladito que está marcado y continuamos subiendo. Otro árbol aquí de referencia. Ah, mira la soga aquí. Esto estaba allá y mira dónde vino a parar. So, así es esto. Donde habían marcas, ya no hay marcas. Dame timekeeping. 33.50. Coge agua de aquí, tengo más peso. Siguiendo el camino marcado. Casi me caigo. Ah, mira la soga aquí. Lado izquierdo. Y si te quieres mojar, hay una en el mismo medio ahí.
Ya llegamos. Oh. Palabras de admiración. Dime, Lina, ¿es verdad? Cada stage es más bonito, vamos. Siguiente ahí. Sí, vamos, whatever. I don't know. Uy, ¿Ah? el tiempo. 49. Espérate que me caigo. 49. Dice 49 y 1.38 millas desde la carretera. Si eres atleta, menos de una hora. O si eres atleta de alto rendimiento, más rápido todavía. Atleta. Oh. Ah, mira. Eso es como una toalla de Puerto Rico, una bandera en toalla. You have arrived to your destination. Aquí es que ahora el hiking es por aquí para arriba. No hay soga.